lamdam asige layu kharba ipa ipu singna iduna thambiram laba Meetei Erol Eyek asibu choukhatnaba lamdam asida leiriba jati pumnamakna khangminasi haina phongdokre wafam asi Meetei Erol loina siloi apunba lop milal kanglei paki luching purel khaidem ingo cha Meetei na GM holder pangthokiba milagi kungani thoirak suba mapo kumongi thorong amade tarama palak suba mahiroi singi Meetei mayekta aiba changdam nakibagi manayen thokpagi thoram adura phongdokpani thoram aduda lamlai ACG MLA khongban tabam ibomcha Imphal West Jila Parishad ki chairperson Laishram Bobi GP Women's College ki Manipuri Department ki Head of Department Dr. Waikom Ramesh Harry Kaungi President Yumkhaibam Surjit Kumar Khuman amadi Milal Kangleipa ki Luching Purel Khaidem Ingocha Meitei na mathang sitna Chief Guest President amadi Guest of Honor oina saruk yaki mahakna makha taraduna phongdokpada aikhoigi Eyek Erol lamdam asida khundaminariba ching amadi tam animaki miyoi singda khanghanduna aikoi maselgi marakta pau faunabada thengnariba awaba ase kokhanduna amatta oiba Eyek Erol thamduna nushi chanana aikoi masel leminaba aikhoigi Eyek Erol bu mipum khuding khanghanaba milana ngasti fauba kanna hotnaduna lakliba asida miyamna su mating pangbiyu haina phongdokhi loan mixing asi mipum khudingda khanghanbada natana aikhoigi singa matamasi tangai padana koi punsinna daba yadabagi tanja ama lakpadagi aikoina loan asida koi thawai yauna khuna jabani maramni kaino habada project Meetei su rugi loan asida tangai padana khangminaragadi aikogi wakhal tadriba myanting asi sunu sudan takani habagi milana thajabadu thamjari loinana yelong mi singi mamangda leminaramba amata oina sing nusi janana leminaramba hariba wari wakong singa du khangminarba matungdagidi aiko yelong mi sing amadi Meetei sing adi Meetei Muslim atop topa leiriba sing ase pulap Meetei mai sing ase khangminarba matungda aiko itihas khangminarba matungdagidi aiko sunu sudana tangmai pak Manipur da apunba sakti ama sagatbada yang nusi janana amadi jakot pada lamma prokani haiba wakonji menasi miang mangda thamjari haiba